Tambopata yunkapis huk robotsi yanapanman mana wakamayukuna chinkananpaq. Wakamayukunaqa willka pawaqkunam. Kay robotsi wakamayukunapa runtunhina. Rupariynintas tupun yachananpaq mayqin runtus allin kanman. Chaysi yachan ima hisaq wakamayu chiwchichata atinman uywayta. Wakamayukunas tawa runtuta churan, ñawpaq iskaynillantas mikuchin, qipa iskayninñataq wañunku mikuymanta. Kay iskay watañas kay Proyecto Wakamayu yanapachkanku kuyuchiypi chiwchichakunata, qipa paqarisqankunata mana wañunanpaq. Chay chiwchichakunatas kuyuchinku chulla chiwchiyuq wakamayu tayta mamakunaman. Kay proyecto qispichiyta munan wakamayu chiwchichakunata. Sumaq pawaqchakunam kanku riki. Llapa tiqsi muyumantam yanapaqkuna hamunku, yunka ukuntas purinku, sachakunata wichastin 30, 40 sayayniyuqkunata tupunankupaq wiñayninmanta, wakamayu escarlata, wakamayu cabezón sutiyuqkunata. Tupunkus sayayninkunata, allin kasqanninkumanta, hurqunkus urunkunatapas, qawankus imayna kasqankunata. Wakamayukunapata kullkankunapi sapa 5 minutotas qawapayachkanku. Ñawpariynin waqaychaypiqa Rainforest Expedition paykunas yanapachkanku qispichinankupaq. Quri maylli, sacha kuchuy uywakuna wañuchiqkunas mancharirachinku wakamayuchakunataqa Madre de Dios suyupi.